Assam Mala pen krongni atovar non malom kaselam pon Dongkamukam, Linchika pen Hamren atovar jasemet Mulokbon Teron arong athiri kedam atovar along rat kacho-e kachosomvek chek inghin anparta thengpi thengphrang keparu aputhak rat anam long nangji pura rong arat kehang. Labangso havar lake Mulokbong Teron arong. Arong asarthe amen lake Sikari Teron pusi birta kepangdak apherangke atum aphan nangpachinidun. Labangso Mulokbong arong aphan ilitum chini. Athe jo pedap ilitum kacheleng ikver Mulokbong arong pulote Dongkamukam pen Linchika Vorpur Hamren adak henlo. Labangso arong lake lakha nerkep Hamren MAC constituency angkang alongsi keparlo. Alanglitum arong alamle jongsi chethan damlo pulote kedamtang 1924 aningkan ahutsi alanglitum rong keseng abirta pherangke atum aphan than nangpachini pon. Ahok tema, halabangso aningkan along penle ilitum eri chimun chelakha damlo pulote halabangso apor ahut Karbi Anglong District longlelang alamlo. Lapu-an aningkan pen rong rup kachokim pulote ai ahoklo tema. Halaso apor ahut pen langmun thi damlo pulote Dongkamukam rongsopi pen Hamren adak mesen ajam kethe atovarpi nangmanji puke munthi dam un-e alam. Bonta alanglitum ning chopa ningding pen hanthu mehek asar kikhi pon lake iphu barithe ahirjumelo. Bonta non alanglitum arong arat birta kepangdak apherangke atum aphan eson alamthe kepachinidun. Bangso alamthe lake Dongkamukam pen Linchika arong Vorput Hamren rongsopi an Assam Mala pen krongni atovar kihut asai pangcheng pontanglo. Bangso atovarpi kihut pon along Mulokbong Teron arong ahemthur langno mate thiri arai atovar athengpi thengphrang lapen chek inghin penang an kanohokdun dolo. Bangso aputhak rong arat atum pen ningduk ning ke-oi abirta longpon. Rong arat atum pen alamthe ke lapuson henlo. Pherangke nang chupha alamthe lason henlo je. Seta sa dak nelitum Mulokbong along havar along ningkan 1964 aningkan. Nelitum dak pen vangbom vangbom non ningkan 100 chok thupo. Lasi nelitum adim abang, nelitum artu adim la athiri langno athiri adim ba. Nelitum pusi lahai chek inghin nangpatong pi lama pu labang neli ahin pen mane chini dak ingtung pu jalo. Muhet ta kedamtang atum ta ningjelo lason henlo. Laso la thiri along pu komat masi amen kachiyok ma, kachiyokje ma, komat si tangka cho ma, choche ma, labang nelitum rat ahin pen ta ingsai nangkok. Neli dak Mulokbong Teron arong Rong Care Committee along a president lo. Lasi neli men puye alam abang ke kipu ako ke thiri an palele pu non abang ke ha thiri ansi le thurok. Longle nang, longle ta nangke orlo non pare la thengpi arong anta non ke anumber nangsaklap. Labangsi koson ma pu alam lo lasi nelitum abang ke non abang ke kelongni a-right do lasi chehang nangkoklo rat atum. Rong arat atum alamthe ateng pulote thengpi thengphrang lapen chek inghin anta rihongni rong arat atumsi arnisi arni cho-e chosom ponveklo. Labangso kacho-e kachosom ponvek ahormu haladak arong asarthe aphan thangnat lam-ethe isi pen keparju ave pen abangke aron dam limle pusi nangpachinidun. Tangte don atum haladak arong asor alamthe penle arju ponsinang. Ladak la tovar arai rai along akai pho achek athengpi segun do phang do, nelitum rat pen evek archevek somlongvek, lahai hui adui hoi along ke-e kesom ahormu tame do. Lasi lahai hui kapaheno kapalukson along tame nelitum rong asar pen danglok, ladak kadokave rong arat aphan tame lam-ethe nangkarju ave. Ladak adim lasonpo lapupo abang nelitum aphan lam-ethe nangkarju ave, nangkenchingki nangkachethan ave. Ahok tema isi rong rup kephopon adim anke hajat punon sitame rong asar atum aphan lam-ethe abangke ingtat e-omvet sitame arjupon nangkok. Athe isi ahavar hapat ahemphu pulote rong asar atum binonglo. Tangte don atum Mulokbong Teron arong asarthe kijutsi alamthe alangli kaningjeji ning kehang kopi kosonlo. Lasi lahai hui kapaheno kapalukson along tame nelitum rong asar pen danglok, ladak kadokave rong arat aphan tame lam-ethe nangkarju ave. Ladak adim lasonpo lapupo pu abang nelitum aphan lam ethe nangkarju ave nangkin. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.